akafani nabantu because he was a complete person ngokwe-purpose kaThixo. But on top of that, he himself uThixo uhleli kuye in a bodily form. Amen. Hleli uKristu uThixo kuye. So uthi abone mna umbonile uBaba. Amen. Ngoba zonke into endizenzayo azivelanga kum, izithathe kuBaba. Mna just a passage edlulisa izinto ezivela kuBaba. Ingabi ke ngoku uMatha uyazinika izinto. Uyabazalwana. Ibama bandla cwelo uMatha. Ekuthethwa nabo. Atwele uMatha. Ekuthethwa kubo. Kodwa bangeva. Bathi bese bevile bangaboni ukuthi ngubani lothethayo. Athi selezichaza athi ndifikile. Ndinguye. Athi ndilindelo zayo. AmaJuda if umfundi weBhayibheli lencwadi even today asalinde ozalo. Asamlindile. Akakazange akwazi ukumamkela njengoMatha lo. Asalinde uKristu ozayo. Kodwa lo esabala ba 2000 years abhubhayo akamrecognize njengonyana kaThixo. Asafuna ozayo. Ingozi yethu ke bazalwane isekutheni ezinye uzinto uThixo uzifihla elibala. Uhambe ukhangela kodwa isolution abeyibeke apha ecansi kwakho. Ubethwe intwenye lukholo lwakho. Ngoba egqibeleni nebethu uMatha lukholo lwakhe. Ngenxa yokungakholwa lento ayicela uyambuza uyakholwa na wena koko. That's a very important question bazalwane. Wena uyakholwa na yilento ndithetha ukuthi ndingubani? Wena Live Lazarus. Wena uyakholwa na? Ngoba kungenzeka ukuthi ngenene ukholwe half. Usalinde umqondiso. Kwenzeka kufika ukufa umqondiso ungakenzeki. Okanye sewenzekile ube wena uphoswe lithuba lokubamba into athe mna ndingu. Amen. Mna ndingu yilovuka ndikukuphila. Amen. Thatha ukuvuka oko endikuxelela nokuphila. Do not worry ngabantu asele bebhubhile. Abasayi ingxaki yakho aba bantu. Basayiyo sabangaba kaThixo nona manje ukubafusa ekufeni. Wena unawo lo mandla. Wena unawo. Thatha lento ikholwe lento ukuze wena ungafikeleli wena ekufeni. Wena ingaza kuhlangula kukubamba lento ndithethile kholwa ngoba lokho khona nobe fika ekufeni kodwa wodla ubomo obungilapha. That's a guarantee. You guarantee. We need you. Kuba I guarantee you if ubambe lento ukuthi mna ndilunguye ndilovuko ndikukuphila. Wabamba mna le problem unayo seyisolvekile. Neyomntakwenu seyisolvekile. Kuba bazalwane naxa selesiya evusa Lazarus ithi wabonakala corona inside wavuka ngaphakathi kuye umoya wakhathazeka uKristu wavusa uLazarus. But now the question, why is uzoza ntoni uMatha ngokuvuka kaLazarus? Intoni benefit kaMatha? Whether uzoza ntoni? uMatha ulahlwe lithuba lifike kuqala kuye. Uconcerned ngomuntu ozawuvuka. Iquestion ayixela eBhayibheli ukuthi uLazarus wayekholwa na? Why izabuya uLazarus emhlabeni abe phakathi kwabantu abonwe ephila? Fair enough. But what was the benefit kaMatha? Ayikho. Umbuzo ke masizibuza wena bazalwane, ilizwi liyashunyayela. What is my benefit?
What is my benefit? Mna ndidla ntoni? Mna ndifumana ntoni kule nto ithethwayo? Ngoba xa yeqe phezu kwentloko yakho uzolahleka usendlini kaThixo. Uzongayifumani into ebibhibhidekwa phakathi Wakho. wena udibananga naye. Ngoba uvuka kwaLazaro wangazobenefita nix uMatha. Into ayibalulekileyo ukuthi makakholwe lento ithethwayo kuye. Ayamkele ayazi ba luthethayo ngoku ngulona amandla wabuguqula indalo imamele yenze yonke into. Wathi akugqiba uKristu wafeza umqondiso. Yebo. Wamfeza umqondisi akathethanga nje wamshiya uMatha wahamba wayademonstrate lento abeyithetha kuMatha. Real. Wayademonstrate wavuka uLazaro emathuneni. Yabonakala umqondiso ufezekile. But here's the question. Is uMatha uxhamlile naye? Noma yena ube sispectator sokubona isimangaliso senzeka esingenalo uncedo lwakhe. Sibonile isimangaliso senzekile nyana. Lana bayithini uba lento wena xa uyicela uThixo yonke into yenze. Wahamba uKristu wademonstrate. Wenzeka Wasusa. hayi madoda. Wabonakala yanansi outcome iyabonakala evidence. But what is your benefit? Wena uzuze ntoni ngalanto? Bazalwane ufuna ukuthi kuyingozi okungaziphulaphuli ezinye izinto because ziyathethwa izinto kanti imessage ibiye yakho. Nkosi yamakhosi yokuba ncedakala wena kuba kaloku akuzukuncedisa nganto kuyoncedakala kukaLazaro wena usele unguMatha. Akuzukunceda nganto ukuze uncedakale xhamla lento inikwayo. Mna ngilovuko ndikukuphila. Mna ndilenze i-identity. I am this. Yintoni ke ngoku enyoyifunayo? Wena uyayikholwa na lento. Xa uyikholwa then receive it to your life. Because uthi nokuba ngabothi abhubhe ekholwa kum wakudla ubo. Because uyifumene phambi koba abhubhe. Ubhubhe ekholwa kum. Wena uyakholwa na kum Matha. Ukuzwazi udlubo uyakholwa na kum wena Matha. Ngoba ngenze mntakwenu yena ubekhona yena uzovumela kum. Kungenzeka noma Maria uyakhona but wena enthetha nawe ngalomzuzu wena khona. Ingxaki yakho inye uyayazi into uThixo Kristu anokuyenza kodwa ufuna uba wena akwenzele yona. Awufuni akwenzele yona wena. Uyabuza this question ba ihluphile bazalwane. Wena uyakholwa nakoko. Sele kwenzeke konke uyakho wena. It's a very personal question edile impendulo yomuntu hayi kaLazaro hayi eyakho. Uyakholwa naye kula Kristu shunyayelwayo uyakholwa nawe nakuye. Ngoba kungenzeka kuyashinyela kodwa ubakholwa kuye. Awakholwa kuye. Awakholwa kanti ulinde yena abazokholwa kuye kuze baxhamle. Uqala ngokukholwa uxhamle. Awuxhamli ungekakholwa. Ngoba ithikiti lokuxhamla lukholo lwakho. Ave kungento ozoyenzela ngomnye umuntu. Lolwakho ukholo oluzokuxhamlisa kulothi mna ngilovuko ndikukuphila. Lulo ukholo lwakho. Ingxaki kaMatha iquestion wayiphendula wathi ewe ndiyakholwa. Ndiyakholwa but ndiyakholwa futhi unyana kaThixo. Ndiyakholwa kodwa ukholo nomnye yiyena ndikhathazayo abazalwane uba ubufunda ezi zinto ezingasenhlapha. uMatha ilanguage yakhe right but ilahleka on that last part. Ilahleka pha iphume yonke ke ngoku lento abefana uyibambile yena. Iyalahleka
ngalamlenze wokugqibela athi ozayo oza kuvelaphi enjani ephethe ntoni uyeka lo phambi kwakho ngalomzuzu umyekile lo ophambi kwakho ngalo nomzuzu othi mna uyafuna ozayo uzofika velaphi uzofika velaphi bazalwane kuyingozi ke bazalwane uba ithi ilizwi xa liwile lithethwa kuthi singaqiqi ngalo ngoba kuyabonakala ukuthi uMatha zange aqiqe ngelizwi lathetha phambi kwakhe ngoba wayevile wabamba lanto ubathini nguye lo kanye yena uthethe ngoKristu omaziyo bengumhlobo wakhe understand from the kwicala lenyama akambona xa sethetha into zakwamoya walahlekwa zezinto uKristu azithetha ezike ngoku zeza kwamoya ayisayiziya eziya ebesike senzalana zona zasenyameni zabona ababantu uMatha usahleli kwizinto azibonileyo kaloku bake bathelana neoil basulana ngeoil kodwa ngoku akasathethi oil uthethe ukuphila kwakhe uMatha yena umbonile imiqondiso ethi ufuna ukubona maqhubeka ngapha bazalwane ndifuna ukuthi xa ndisehla kule ndawo bendikhathazwa yile nto bekokuba if uKristu mhlawumbe ngasijonge sizulifunda bazalwane ngoba ixesha nalo lihambile ukuyafunda kuMark 11 chapter 22 uKristu ubona umthi uyawuqalekisa kuthi pha ku verse 20 uPeter umbona uba nje lo mthi buqalekisiwe ngephezulu womile usezincanjini yophuma phezulu uthi ke ngoxa iPetrol uyabona na rabbi la nto kuyenze phezulu uba lo mthi unjani uthi uKristu have faith in God simple kholwa kuThixo kholwa kuThixo sujonga umqondiso wokoma komthi kholwa kuThixo ngoba kuphume ilizwi awuzomelanga umthi liphuma ilizwi libhekiswa nguThixo yenzeke into ethethwe lilizwi mamo wenzekile kholwani nina uThixo uthi nokokuba ngabe nentaba uthi kukho intaba ezimile uba wena lokuthetha ukholwa ungathandabuzi ukholwa ungathandabuzi usithi intaba funquka uyapha lonto wena uyithethayo akathi thethwa ngumuntu lethethwa nguwe yileza kwenzeka xa ukholwa yilethethwa nguwe ozawuthetha kodwa ibackup yakho yintoni lukholo lwakho ukuze yenzeke le nto ufuna yenza kholwa kuqala emveni kwakho uthethe sisakhona bazalwane amen sisayiva amen kholwa kuqala Matha imiqondiso izawulandela okokuba wena uyakholwa ungathandabuzi uzawuthetha wena kwenzeke uthe uMatha wena xa ucela into uThixo uyakwenzela wena akaziboni yena kunakho ukwenzelwa ufuna uba makayocelelwa ukuze kwenzeke yena akakholwa okokuba yena ngokwakhe unayo indlela ngoba lavuleka ikhusana lokho yozicelela enokholo uthe emveni koko lento ayicelayo yenzeke umbuzo wami usithi ke wena uyakholwana okokuba nale ngxaki ubhekene nayo xa usiya naye kulo athi ndikuluvuko ndikuphisa izawusombulula wena le onayo hayi omnye umuntu le wena onayo uyakholwana wena okokuba xa uthe waya kuye le ngxaki uphena izosombululeka ngoba xa ungakholwa kuzawuthandazwa bazalwane isali banjwe nguwinto yakho Thixo seyivumile na yonke into kodwa athi xa ijonga inhliziyo azodeposita kuyo uThixo ayibona kwazi ukuyibeka lento iyalenga ngoba into ehleliyo ntoni kuhlele iunbelief ikhona indoda yathi kuMateyu yathi Nkosi nceda ukholo lwami Nkosi nceda ukholo lwami ithi na ndiyakholwa kodwa Nkosi nceda ukholo lwami ukholwa njani uphinde uncedwe
Ungathwa kanjani ukholi? Uyakholwa, yes. Awukholwa, that's it. Kodwa yona yakulunga, ya realize ba no andikafikeleli kolo lungahlangula imeko abhekene nayo mntanami. Leyam imeko, leyam andikafikeleli kule level yokholwa enokuhlangula imeko endibhekene nayo. Uyakholwa na wena koko? Enkosi ngicathatha ngaphambili. Amen. Amehlo wami hafu umthwalo and just shall live by faith.
usisi wakhetha ukuhlupheka kunye nabantwana bakaThixo. Ibhayibheli Eliya ngokhobo wabisa umlilo esulwini. Yoshuwa ngokhobo walimisa ilanga. Ntombi kaYarimo eyayivusa igazi ingena chance yokuthetha noYesu ngokholwa yabamba umqukumbelo yaphela alungileyo waphela wakhala. Khamisana zakho uriya basandaka robosikapa uriya kapasika yalabosataka sekwala rakabantu abayasiya ihlabathi nantosalo kwathuthasu bakamas sekwala rakabantu abasomfundisi bazinkuba yakawe basiyasabamazi Komisaja Presu the followers Alabasata the followers Pamela Timothy Watini Losumayala Utaba abantu bayasenga kokwasizwa Utaba lwesu Komisaja sakube ngathi wedwa Basita, Uriya Kamasita, Kumparia Kabasita, Rikatos Katabasita, Lakatos Katabaraka, Rila Basia Kabaka, Montakatos Katabaka, Komisanga Sabo Pesu, Uafalile Meshoak, Tufulumas, Titelu Kame Susapa, Wanonamtandas. Oh Lord, give me the revelation. Give me the sample. Give me the sample. Oh, John has created some patterns. I cannot measure. What tell me some mother. Full candles. No, get to take on the new cell color. Take on the new cell color. Healings and about to go. I was just to fall up. Full belly Santa some leave. To raise my faith. I got to full tenders arena. What shall I look on? I got to silver shower. What shall I look on? I got to smile as destiny. Where's the corner rock? I got to prophet. Where's the corner? Arise and shine. Fusukolwa. Komisana sana Presu. Ungampiko setuze kwakho. Uba you. Great testimony. Standing before Zerubbabel. Umbadele tabandini. Ungamelana noThixo. Utatufundisa sisa ngaphambi sothandasa. Usande futhi bamsibona isakhe. Umama lobekhula nomntwana. Nosisi nosuka modi ezapha. Ushalamandas. Ibandla lonke ligcwalisanga phezu kwabo. Okhona yavula umlomo wakhe ngaye nobuphansi. Avula umlomo wakhe athandaze. Funa wonke umuntu athandaze. Ndivomandla omlilo.